Saudozu Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides nia mate sai hanesan lisaun ba governu. Tenke iha hanoin atu estabelese klínika iha aeroportu, nune'e iha kazu urjente ruma bele atende. Preventivu atu ba saúde ba umanu ne'e ne'e importante liu. Tan ne'e mak molok moras sira-ne'e kuandu ataka ba ita-nia ema nia saúde, ne'e presiza preventivu ne'e importante. Partidu Demokrátiku foin daudaun mós akontesimentu ida ne'ebé ataka ba ita-nia saudozu ita-nia eis-ministru ida-ne'e, Partidu Demokrátiku sente katak ne'e ofendidu ida. Maibé ida-ne'e mós hanesan lisaun ida ba governu, i governu atuál daudaun ne'e, para tenke ho programa ida ne'ebé preventivu ba ita-nia ema sira ne'ebé moras. Hanoin hanesan deputada husi bankada governu nian, ha'u konkorda kedas. Hakarak ka lakohi ita tenke iha klínika para bele fó primeiru sokorru para buat sasán sira hanesan akontese ba Ministru da Justisa labele akontese ba. Maske ita hatene katak destinu ne'e mai husi Maromak, ita hotu nunka prediksi ita-nia Maromak atu bolu ita bainhira. Maibé buat ida primeiru sokorru ne'e ita tenke iha para ita bele. Mas ita hein de'it ambulánsia ninia husi Guido Valadares mai iha aeroportu Dili ne'e, nia distánsia ne'e boot ida.